ГӀалгӀаша дӀахьалбевлла, шен карахь чохь диг долчо диг, шен урс долчо урс, топ йолчо топ хьаэцна. Шайн герг, шайн карогӀарг хьаэцна, ша верг хьан ара а ваьлла, эскар сацор ду вай аьлла, сацдина меттиг ю кхара, чӀогӀа истори йолуш меттиг ю хӀара меттиг, ю хьанза. Именно гӀалгӀаша чӀогӀа шайн вешал хьагайтина хан ю хӀара, самый тяжёлый хан яц нохчашна тӀееанчу хенахь. Хьа а ваьккхина, хьан чекхбовлийта нах кхо цаьрга хьоьжуш дара аьлча бен, тӀаккха бен пропустить ца беш дуй? Совцабина бу-кх уьш. Своего первого солдата я потерял в Ингушетии, элира цхьа гӀазкхи генерало, къамел деш. Цундела хӀара истори яц, Хьамзат, хӀокху меттехь хилла йолу истори, хӀара нохчашна цкъа а жизни йицлур йолуш яц хӀара. ХӀара истори кхузахь хуьлуш ян 6 шо бен дацара сан. ТӀаккха тахана в 2010, 2015 году дуьнен чу бевлла болу нохчий бац, царна а тӀехь йевзаш истори ю-кх хӀара, хӀара Дала мукъ лахь вай, тӀаккха йицйойтур йолуш истори яц хӀара. Тахана нохчашна ма-безза, АллахӀан безалла шун. Дала сий дойла шун.